Mind on alati elektroonika huvitanud. Automaatiku eriala on täpselt see, mis mulle klapib. Ehitus ei tähenda enam ammu, vaid betooni ja puitu. Ilma nutikaate automaatikasüsteemideta ei valmi ükski kaasaegne maja. Risto tehtud kütte, valve, muusika ja valgustuse lahendus tegid ka minu paaris maja targemaks. Kui tahan, saan siit samast nutitelefonist oma sauna sooja panna. Aitäh sulle, Risto! Mina fännan ju seda ala samamoodi, aga minu ajaga võrreldes on tänapäeva automaatiku töö muutunud itiks ja nutiks. Ristoga oli meil juba kutsekoolis väga hea klapp. Tal ka matemaatikas pea lõikas ja nokitsesime kõik võimaliku kodutehnika kallal. Mõne projekti üle on võib-olla emal natuke siiamaani paha meel. Aga Ristoga käime siiamaani läbi, mängime koos korvpalli ja vahel uhkeldame üksteises paremate tööpakkumistega. Ma tulin siia firmasse juba kutsekooli ajal, praktikale. Vahepeal käisin ka natuke välismaal ja nüüd olen juba paari aastaga ettevõtte siseselt ülespoole liikunud. Automaatikuid otsitakse tööturul tikutulega. Aga mulle meeldib siinne kollektiiv ja mitmekülgne töö. Kui sa olla uutele lahendustele avatud, täpne ja uudishimulik, siis võib automaatiku erialaga tõesti korraliku karjääri teha. Igav ei hakka ka kunagi. Sellega, et ma automaatiku eriala valisin, olen ma väga rahul. Amet on viisakas ja palk on ka piisav, et lõunamaalgi akkusid laadimas käia. Kusjuures eelmine talv sai just Ristova reisil koos käidud. Minu käest ta selle automaatiku pisiku sai. Selline eriala hoiab vaimu värske kõrge eal ja pole kartustki, et sa amet kuhugi kaoks. Meie suguseid on aina rohkem vaja. Minu tuppa tegi Risto sellise asja, et äratuskella asemel on terve tuba lendavaid liblikaid täis. No mitte päris liblikaid, vaid selliseid multikumi ja minu lemmik muusika mängib ka. Vali sina ka endale tuleviku eriala. Mine kutsekooli ja õpi automaatikuks.